Isebe lezolimo eMpuma Koloni libambe inhlanganiso nabachaphazelekayo kwelicandelo kushukuqa indlela zokulikhusela kwintsholongwane ecorona. Umphathiswa wezolimo uNkosikazi Nomakhosazana Mirth uthi kufuneka kuqulwe lingekadudumi ukukhusela licandelo kuwona uphina umngcipheko zanale ntsholongwane. Ebethetha namafama eBerlin nekulindeleke ukuba athumele eKuwait igusha ezingaphaya kwe-63,000. Ezigusha zingapha ko-63,000 kwaye zikulungele ukuthengiswa ngapha kwemida yeli. Imbalele egqugqisayo ingumqobo phakathi kwamafama asakhulayo nafuna uyokuthengisa ngapha kwemida yeli. Ngoku kukho enye ingxaki engaphaya, intsholongwane yecorona. It's a worldwide issue, so we can't say you are immune, all of us, but we are just trying to watch the space and continue to do the work that we've been doing of ensuring that our agricultural practices are on the alert, and we try to work with our veterinary services to get those advices on what is it that is best that we must do. Isebe ke limemelela abo bafuyayo emaphandleni ukuba bangaziphosanisi lethuba lokufuyela ukuthengisa bathengisele namazwe aphesheya. We are actually trying to look at breeding programs for them as well. So we're trying to educate them on the breeding programs, and with that we can actually take more sheep from them as well. Ukanti izicwangciso zokwandisa le fama zime ngobume nanjengoko igusha zeli zifunwa ngamandla kumazwe angaphesheya. Kwindaba ze-SABC ndingubusisiwe Jemsana Mantashe, ndiseBerlin, Cebukuhle Monti.